Un o'r ysgrifiadau gorau dwi'n rhaid i clywed oedd gwenu trwy'r dagre, a hwnna'n rhywbeth dyn ni'n gwneud yn dda iawn fel Cymru Cymraeg. Ein hiwmor yw un o'r pethau gorau dwi'n credu amdano ni. Taxi! Hei, ta ni yma. Un o'r adeiladau enwoca sy'n gwneud yn Gymru. Prif ysgol Bangor. Fama, wrth gwrs, yn enwog yn hanes ni, achos na fama nath Rebel Alliance penderfynu dod i guddiad yr Wrthyr Empire. Mi oedd wythonwyr y blaen yn dweud bod llyn Tryweryn rhyw un neu ddau radd Celsius yn gresach yn lefo fod, a doedden nhw methu meddwl pam. Dwi'n mynd wythonydd, dweud. Ai, fi'n ddweud. Achos bydd yr hael mor boeth yma, dweud. Cerdyn mewn i traws fynydd nawr. I'r dre. A fa mae'r gwrs yn cael y pentra. Mae statw, arwyr mwyaf Cymru. Pan oedd hwnnw benderfynu rei statiw Malcolm Allen yn trosfynydd, dwi'n gwybod, oedd hi'n ei olen ma'n dod, ond... Perfect, fe mae'n mae.